Government Primary School, Padumpukhuri, Block 3, Dimapur te thakia toh bishi bia halat te ase. Infrastructure bia opor, toilet bi nathaki kena. GPS toh 2016 te establish kurise, hoile bi itya tak eku improvement nai. Ahibi ground report sabo, reporter Adona lote. Itya moi khara kuri kena thaka tu poila American missionaries khan Naga Hills te ahi kena formal education dibo nimite ghor banai di kena thaka laga nohoi. Hoile bi 21st century Dimapur town bhitor te ekta GPS Padumpukhuri Block 3 te itu government primary school government pra banai kena thaka laga jaga te ahi kena ase. To moikhan aji yate Padumpukhuri itu Block 3 laga GPS te ahi kena ase. To apni khan dikha nisna infrastructure, school laga infrastructure, 21st century te school laga infrastructure, enika bera ghor banai kena students, bacha khan ke hika laga itu ekta jaga ase. Dimapur te alag alag jaga te government primary school hoile bi compare kurise koile itu ekta government primary school ekta sobse bia wala hobo nisna ase. To moikhan aji Hornbill TV hoile bi basic infrastructure aro itu apni khan ke dikhai dibo nimite yate ground te ahina ase. Aro itu apni khan infrastructure sa hisab te eku ceiling khan bi nai, window bi nai, eneka bera ghor he banai kena students khan ke itya taikhan hikai ase. To apni khan ke itu classroom khan bi moikhan Hornbill TV khan yate ahina apni khan ke dikhai dibo. Students khan ke kinika hoina itu laga infrastructure para basic education di ase. Itu apni khan ground reality 21st century te enika he window tak bi nai, enika bera ghor he banai kena pani girise koile, hawa marise koile, kinika students khan ke kuri na ahi ase. Itu bi apni khan ine dikha infrastructure sa opor te apni khan dikhibo paribo. Enika bera ghor aro sabi enika separate ine wall dali kena taikhan itu students khan ke taikhan itu hikai ase. To moikhan sob manu bi koi formal education tu ekta basic foundation ase bacha khan ke itu bhal education di kena ahibole laga. Hoile bi itya Dimapur town te ekla hoile bi town bhitor te hoile bi eneka government tu eneka basic infrastructure bi dibo napare kena aha tu kun laga weakness ase, itu apni khan moi nakoile bi apni khan jani ase. Cameraman olop dikhai dibi, eneka window bi nai aro moikhan sa hisab te eku separate itu kitchen nohoile bi separate toilet bi thaka bi moikhan itya tak moikhan dikhi pa nai. To kinika adjust kuri kena students khan, teachers khan hoile bi kinika itu laga infrastructure loi kena kinika students khan ke bi hikai kena kiman challenges thaki kena taikhan bi ahi kena thakibo. Itu tu moikhan yate authority, school officials, head teacher, teacher in charge ke logole bi kinika taikhan itu school hoile bi run kuri na ase, enika basic infrastructure bi napai na thaka opor te bi kinika itu taikhan hoile bi bacha khan ke hikai na ahi ase. Itu teacher in charge logote bi moikhan kotha kuri kena apni khan ke kinika jai ase, students enrollment bi kinika ase, aro higher authorities, education department side phale pra bi itu infrastructure tu upgrade kuribole itu kuri ase na nai. To signboard sa hisab te itu 2016 te establish kuri kena ahi ase. Hoile bi itya 4 sal, 5 sal hoi ase, eku improvement nathaka laga moikhan dikhi pai ase. Itu opor te teacher yate GPS laga teacher in charge logote bi basic details lobo. Infrastructure sa tu bishi dusra compare kurise koile town bhitor te bishi bia ase apni khan la. To itu opor te olop koi dibi. Ami khan etu school tu hoile establish kura tu 2016 para establish kurise. Ami khan school building infrastructure karne SMC aro ami khan milai kena application bi bishi pathaise high authority te. Aro ami khan office te bi iphale DO office te bi ami khan inquiry kurise, tai khan bi pathai dise koise. Hoile bi, tate Kohima para kinika ki hoi jai, tai khan bi najane koi. Ami khan, I think we have applied two, three times, ami khan apply kurise. Tai khan photo bi khichi kena ekbar tu ami khan engineer para ami khan logo photo front side te, back side te, left side, right side te sob khichi kena pathai koise. To itu tak bi kurise ami khan photo tak bi aro eneka hoi network bi infrastructure bi nai, ami khan toilet, itu staff khan laga hoile bi, children's laga hoile bi nathaki kena ami khan etia toilet chole toile same la committee la chole ase, teachers khan para etia chole toile, ami khan Padumpukhuri laga council laga toilet hi chola ase. Enika ahi kena kunba time te ami khan jodi pani bishi ahise koile pani school te aha para ami khan school bi lobole bi napara hoi jai. Especially during winter season te ami khan hawa para etu tina khan loi jai. To To tai khan koi etu khichi kena pathai koi, ami khan etu photo tak bi khichi kena tai khan ke pathai thake. Hoile bi photo bi khichi kena etu bi geotag pra khichi kena tai khan ke pathai thake, hoile bi eku ami khan modot bi kura nai aro etu action loi ase, eku ami khan etu jawab bi napai koi kena etu janai di ase. Aro bacha khan tu hoile etia ami khan last year tu hoile before pandemic, we had around 105, 6 thakise. Hoile bi after pandemic this year ami khan etia students tu 99 ase. Aro eni bi bacha khan tu hoile ami khan te surroundings tu bacha bishi ase hoile bi bacha khan pra koa thake. Ipale admission lobo koile apna khan laga school tu hoile biya ase, etu pra ami khan tu hoile apna khan laga school te hoile najabo. Ami khan tu hoile bhal school te building bhal jaga te jabo koi. Aru ami khan kobo koile ami khan school staff, ami we having 24 staffs. Ami khan tu hoile eni bi school bi bhal pra kure. Aro hoile bi school building biya hoa karne enika ase. Aro ami TO aro coordinator khan logot koise koile, tai khan bi koi, worst school in town, Dimapur area te apna khan laga school ase. Ami khan bi dekhi ase, ami khan bi sai, ami khan bi apna khan ke modot kuribole koshish kure koi kena enika kote hoi jai. Etu pra para tak high authority ami khan ke appeal kura tu hoile school infrastructure bhal pra kuri dise koile bhal hobo koi kena etu koi di ase. To etia moikhan teacher in charge logo kotha kuri kena moikhan jani paise, etu GPS primary, government primary school tu 2016 pra establish kuri kena etia 99 students enrollment ase koise. Hoile bi etu taikhan etu school tu basic tu etu bera ghor tu banai dise, hoile bi eku major infrastructure development nohoile bi improve kuri dibole etia tak positive response aha nai koi kena etia teacher in charge pra koi dise. To challenges taikhan etu specially pani gira time te nohoile bi hawa marise koile class bi lobole napara hoi jai koi kena tai teacher in charge pra bi koi dise. Aro taikhan bi higher authorities khan ke bi appeal kuri kena etu infrastructure bi bonai dibole, improve kuri dibole koi ase. Hoile bi etia tak higher authorities, education department tu etia eku positive response napai kena ase koi kena jani paise. To yate students khan hoile bi 99 students khan ase, hoile bi toilet tak bi, staff laga toilet tak bi nai, students nimite toilet tak bi nai. Etia Sumui Community Hall laga toilet hi cholai kena ahi ase. To etu Dimapur town bitor te hoile bi eneka basic infrastructure, school infrastructure bi banabo napari na thakise koile, busti level te kina busti, etu rural busti level te kineka thakibo? Kunba school, government primary school tu improve ase, hoile bishi bhag eneka infrastructure laga he thaki kena ahi ase. To moikhan etu bacha khan ke bhal education dibo nimite bhal infrastructure bi lage. To yate ekla nohoi, alag jaga te bi eneka laga bi ase. Teacher in charge pra koa nisna, tai khan bi appeal kuri ase. Students khan ahibole bishi mon ase, hoile bi basic infrastructure bia hua nimite kunba khan tu ahibole mon nathaka la bi moikhan huni pa ase. To concern authorities, concern department hoile bi sai di kena etu government primary school hoile bi improve kuri kena bacha khan ke bhal education pabole dile bhal hobo. Moi Adonai Hare with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur.